Hala, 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 say mong gisimot, anak. Hala. Say mong gisimot. Papi, say mong gisimot, anak. Say gisimot sa bibi. Hala, anak, na say nagpa-sounds, anak. Sus! Buyag, katugon pa man ang bata, oy. Katugon pa man as papi, oy. Di man na mo tanaw na ako, oy. Ano, di man ni mo tanaw na ko sa papi? Ano, di mo tanaw ang bibi na ako itugan ni Mama Lisa unsay rason nga di mo tanaw ni Mama? Unsay rason? Tuganis Mama Lisa sa tinuod. Tuganis Mama Lisa unsay tinuod nga rason nga dili mo tanaw ang bata. Please, anak. Please, anak. O, dili, oy. Love na ni Mama, oy. Love na ni Mama, oy. Pinakalab na nga bata, oy. Mag-say good morning ka, anak. Inahilo mga palangga. Good morning sa inyong tanan. Si Papi, guys. Gigutom na ni guys. Anak, o para ba tayo sudan, anak? O pa may naglibod og ka ng isda, anak. Papi. O pa may naglutog sudan, naglibod og isda, anak. Papi, anak. Wa pa may naglibod og isda, wa tay sudan ron, anak. Bulinaw ra, anak. Sige lang, anak, na ibulinaw, anak. Ako lang ibahog og tubig, anak, ha? Naaman day bulinaw, anak. Ibahog lag tubig ni Mama Lisa ang bulinaw. Wa pa baya ko kalungag, anak. Papi. Wa pa baya kalungag si Mama, anak. Ala, oy, nang luod na manggid ni, oy. Di na manggid mo tanaw, oy. Love, Mama, be. Very good. Artista ko na bata, agad, oy. Sumatatil, Mama, oh. Mama. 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 Mama Lisa. Artista ko na gani, Papi, na ko, eh. Anak. Kisa to imong gigukod gahapon, anak? Ha? Kisa to gigukod ni Papi kagahapon? Wala na ba tay biskwit, anak? Wala na ba tay biskwit, bibi, anak? Buyag! In town, purya buyag. Sos, purya buyag. Buyagi ang bata, buyagi. Nay nagpa-sounds, anak, no? Hinay ra noon, anak. Hinay ra noon ang sounds, anak. Dili noon kayo kusog. Hinay kayo ang sounds, anak. Huwag kita ka-jogging pa, anak, no? Mahadlo ko mag-jogging, anak, na irumbuang, anak. Ahak marong motora, eh. Ayan, thank you for watching, guys. Happy Friday to all.